Apokalipsis Kapitulo 5 Ti libro anasiluan kadagiti pito a sello. 1. Ket nakitak iti makanawan daydi agtutugaw iti trono ti maysa a pagbasaan a nasuratan iti uneg ken iti ruar. Ket nasiluan kadagiti pito a sello. 2. Ket nakakitak iti maysa nga anghel a mannakabalin nga iyaw awag na iti dakkel a timek. Siya sino ti maykari amang bistrad iti pagbasaan ken mga warwar kadagiti selona. 3. Ket awan ijay langit ket uray ditoy rabaw ti daga, uray iti uneg ti daga, ti nakabalin amang bistrad idi a pagbasaan, uray no kumita laing ken kuana. 4. Ket siak nagsangsangitak unay, tawan tinasarakan amay kari anang bistrad idi a pagbasaan, wenno kumita ken kuana. 5. Ket maysa kadagiti lalakay kinunana kanyak, san ka ngagsangit adtoy ti leon iti tribo ni Juda. Iti ramot ni David nagbaligi tapno bistrado na ti pagbasaan, ken tapno warwar na dagiti pito a sellona. 6. Ket nakitak nga agtaktakder iti nagtingaan di trono ken dagiti upat a parswa a sibibiyag ken dagiti lalakay. Ti maysa a kordero a kasla napapatay idi. Isu nga adda pito a sarana ken pito a matana, nga isuda dagiti pito nga espiritu ti Dios. A naibaon iti suamin a daga. 7. Isu nga imasideg ket innala na daydi pagbasaan iti ima a makanawan, daydi agtutugaw idi trono. 8. Ket idi anala na daydi pagbasaan dagiti upat a parswa a sibibiyag ken dagiti 20 ket upat a lalakay. Nagruknoy da iti sangwanan daydi kordero a titunggal maysa da maysa nga arpana ken malmalukong a balitok anapno iti insenso nga isuda dagiti karkararag dagiti sasanto. 9. Ket ikankantada ti maysa a kanta a baro a kunkunada, maykari ka a mangala iti libro ken manglukat kadagiti sellona. Ta napapatay ka idi ket nagatang mo a may pahay iti Dios, babaon ti daram met laeng, dagiti tattao ti amin a kaputotan ken pagsasao ken ili ken pagarian. 10. Ket pinagbalin mo ida a maipaay iti Diyos tayo, a pagarian ken papadi, ket agarida iti rabaw ti daga. 11. Ket kimmita ket nangeg ko ti timek dagiti adu nga anghel iti aglikmot daydi trono ken dagiti parswa a sibibiyag ken dagiti lalakay, ket tibilang da idi linaksa alaksa ken rinibo aribo. 12. A kunkunada iti dakkel a timek, may parbeng daydi kordero a napapatay idi nga umawat iti kinapigsa, ti kinabaknang ken ti kinasirib ken ti pannakabalin ken ti dayaw ken ti dayag ken ti bendisyon. 13. Ket isuamin a naparswa ijay langit ken iti rabaw ti daga ken iti uneg ti daga ken iti baybay ken dagiti suamin nga adda kadakwada, nangeg ko ida nga agkunkuna, bendisyon ken dayaw ken dayag ken panakabalin ti adda kuma iti dayjay agtutugaw iti trono ken iti kordero, iti awan inggana. 14. Ket dagiti upat a parswa a sibibiyag
kun kunada, idi, amin. Ket dagiti lalakay, nagrugbabda, ket nagdaydayoda. Maning nga nagpatingga, tinak panibasa, iti daytoy Apokalipsis, Kapitulo 5, 1, inggana 14 bersikulo. Ket agyaman nakabsat, tingka panagdingig. Ket nga po Diyos, bendisyonan na tayo. Amen.